Аттың ниһен маҡтайһың, бәйгеләрҙә сапмаған? Дөйәнең ниһен маҡтайһың, алыҫ ергә бармаған? Әҙәмдең ниһен маҡтайһың, яҡшы яғы ҡалмаған? Донъяның ниһен маҡтайһың, ырыҫ бәхет ҡунмаған? Хакимдың ниһен маҡтайһың, яуыз йырҙар йырлаған? Егеттең ниһен маҡтайһың, илде дошман сарлаған? Ҡатындың ниһен маҡтайһың, ҡағып түшәк һалмаған? Баланың ниһен маҡтайһың, атаның телен алмаған? Ҡыҙҙың ниһен маҡтайһың, ғәйбәт һүҙҙән ҡалмаған? Мулланың ниһен маҡтайһың, үле менән теренең барын берҙәй ялмаған?